Si, ta parse ku minister Berardo biba den otro realidat, pasobra e realidat ta ku e grupo aki ta hopi mas grandi ku e otro grupo. I e grupo aki a bisa bon kla for di kuminsamentu i no a kambia di opinion ningun momento ku no ta aseptá e MB. I nos no lo kambia di pensamentu tampoko tanten ku e MB ta riba mesa. Sa simplemente e desishon ta ku no ta bai reuní ku un kuchú riba mesa. Nos no ta trata otro asina. Asina ei bo no ta trata otro si bo ke trata otro ku rèspèt. Bo ta kuminsá pa kita e kuchú for riba mesa i nos ta sinta Ku mil amor i nos lo bai yega na un solushon, pero na e manera ku bo ke ta wrong and strong ta inaseptabel. I p'esei nos a keda bisa nos no lo asept'é i di un manera òf otro e ANB lo kita for riba mesa. Sí, nos no tin un ultimatum. Eigenlijk minister ta bisa nos ku e no lo bai kambia, el a bisa vários biaha, el a bisa esei kaba. Awor aki ta honta nos ta bai tuma e desishon ki ora esei ta bai pasa. Nos a komprondé si for di prensa bo ta lesa un tiki rònt ku lo a kit'é for riba mesa. Esei mi ta komprendé ta wòrdu bisa na Santa Cruz. Si esaki ta bèrdat, nos lo kier sa ku ta bèrdat ku ta asina ei di minister, pasobra si no tin mas bruhamento di tera ta innesesario. Nos ta kere ku no sin mas un un grupo di periodistanan tambe por sierto ta ta trese esaki dilanti, mi ta supone ku tin algu por ta di bèrdat i nos ke sa di minister. Nos a puntra minister tambe i nos a puntra minister awor aki un biaha mas si ta bèrdat ku a retir'é for di mesa. Si no ke kontestá mi por buska un otro manera pa mi haya sa, pero nos lo kier haya e kontesta ei si. Mi ta kere, enton mi ta ripití esaki i lo mi bisa esaki kada biaha. Nos a mustra rèspèt na minister. Nos a bisa kada biaha ku nos ke papia ku minister. Minister no ta mustrando rèspèt na un grupo grandi di siudadanonan ku ta traha duru pa nan famia i pa e pais ki bai dilanti. E promé kara ku turistanan ku ta mira. Un grupo importante pa nos ekonomia. Anto tòg bo no ta mustra e rèspèt pa bin papia ku e grupo akinan. I esei ta keda fasioso, pero nos ta keda e personanan grandi i responsabel ku nos ta keda bisa nos ta open pa nos yega na un solushon i nos ta open pa papia. Awor aki e bala ta den banda di minister i minister mester laga nos sa kiko e ta bai hasi next. Si e ta pensa ku e ta gepaseer stashon, e ora ei nos sa unda nos mester bai i kon nos mester kana i despues nos un ku e tende atrobe meskos ta bisa den bon papiamentu pa tin yoramentu malai. Pasobra e grupo aki ta para fuerte I nan no ta bai hasta hala un stap atras, pasobra nos no ta bai move yun stap atras si no hala e MB i nan. I nos ke kuminsá trechi, nos por kuminsá trankil i nos ta pasífiko, pero dado momento tambe mi ta kere e buchi tambe por yena di e grupo aki i e ta bai bira algu hopi mas fasioso ku mi ta kere, no ta algu ku nos lo deseá pa e pais kinan. Nos e por a pasa den su den su ideanan ku e tin un un beleid ku e ke pasa, pero nos ta kere ku e mayoria no ta di akuerdo, e mayoria no a wòrdu skuchá. I na fin di dia nos ta biba na un pais democratico y mi ta kere esey mester worde respeta. Y nos ta kere cualkier momento por trek esaki in, si no ta trek e in awor akinan, nos lo wak kico lo bay pasa den e lunanan cu ta bin. Por ta berdad si ta hues mester bay dicidi pa cu mester bay trek e in of den cualkier otro situacion cu parlamento mester dicidi cu mester trek e in. Pero e grupo aki no lo ta acepta tanten cu no ta ingetrokken. Cuanto tempo lo duna? Esei ta opinion di e grupo kinan. No, nos a yega e momento ku nos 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 tin pasenshi, nos tin pasenshi, e lo bai pasa, nos no ta sinti ainda e efekto na e momento akinan. E petishon lo wòrdu entregá awor ku bo overschrijven den e siman ku ta bin, nos lo wak kiko minister lo hasi ku esei i na e momento ku minister nenga esei nos sa e kaminda ku nos mester kana. Entonces awor akinanan nos a keda pará yun strepi, riba e strepi akinan nos a bai yun stap atras.